Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin sayyidina wa maulana Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa barik wa sallim ajma'in. Amma ba'du. Alhamdulillah, puji dan syukur kita haturkan kehadirat Allah Subhanahu wa taala yang telah memberikan kita nikmat, anugerah, taufik dan hidayah sehingga kita kembali dapat berkumpul di tempat ini, di majelis yang penuh barakah ini. Insyaallah pasti Allah turunkan rahmat ampunannya kepada kita sebarata. Amin ya rabbal alamin. Dan juga dalam rangka memperingati haul daripada Al-Imam Al-Qutbul Akhwat Sayyid Syekh As-Sayyid Muhammad bin Abdul Karim As-Samman Al-Madani. Mudah-mudahan kita mendapatkan keberkahan daripada beliau beserta dunia dan akhirat. Amin ya rabbal alamin. Juga salawat dan salam kita haturkan kepada junjungan kita baginda Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam, juga kepada keluarga, sahabat, kerabat dan seluruh pengikut beliau hingga hari kiamat. Bismillahirrahmanirrahim. Ahmadu man istafa min ibadihi man syaa bil wilayah. Yani aku memuji akan Allah Subhanahu wa taala yang telah memilih ia daripada segala hambanya akan orang yang dikehendakinya dengan dijadikannya sebagai waliullah. Dari mukaddimah ini kita belajar bahwa wali Allah taala itu ialah memang orang yang dipilih Allah taala daripada hambanya untuk dikehendaki sebagai waliullah. Jadi waliullah ta'ala itu memang orang-orang yang dasar dipilih Allah ta'ala, orang-orang yang dasar dikehendaki sidin untuk menjadi wali. Inya pintu wilayah, pintu kewalian itu selalu terbuka sampai hari kiamat. Sampai hari kiamat. Nah, oleh karena itu kita bisa berdoa apa? Ya Allah, mudah-mudahan kita berataan jadi wali. Amin. Mudah-mudahan kita berataan jadi waliullah. Intinya wali itu umum bisa lakian, bisa binian. Bisa dijadikan Tuhan wali itu mulai karena anak halus. Nah, kayak Syekh Samman Al-Madani, sidin mulai lagi dalam parut sudah dijadikan Tuhan sebagai waliullah taala. Bisa juga sesudah Tuhan. Bahkan ada yang para meninggal dijadikan Tuhan sebagai wali. Nah, itu dasar kehendak Allah Ta'ala, dasar memang dipilih Allah Ta'ala. Jadi pintu kewalian, pintu wilayah itu selalu terbuka sampai hari kiamat. Lain umpamanya, jadi namanya kita berdoa mudah-mudahan jadi wali, bagus benar berdoa. Asal jangan aja, ya Allah jadikan ulun Habib. Bebimat dan amal beribadah supaya jadi Habib ya ada apa? Itu dasar anugerah, itu dasar keturunan. Kada kawa diulah-ulah ngaku jadi Habib pian bah masuk penjara tetap diserang bukan habaib. Nah, jadi namanya jadi anak jadi wali bisa jadi Habib Saripah kada kawa diulah-ulah dasar keturunan anugerah. Apalagi meminta ya Allah jadikan ulun nabi makanya nabi jadi nabi. Inya nabi yang paling terakhir penutupnya adalah Nabi Muhammad. Nah, jadi kada lagi nabi sesudah Nabi Muhammad tuh kada lagi. Kalau Ipin ada mendengar di kampung mana umpamanya ada di situ jarang Nabi Udin ya. Itu dustanya. Jadi tetap nabi palsu, artinya kada lagi nabi sesudah Nabi Muhammad. Makanya Nabi Muhammad itu disebut dengan Khatimul Anbiya wal Mursalin, penutup segala nabi dan rasul. Karena kada lagi nabi sesudah sidin, kada lagi. Ada di zaman Nabi yang mengaku jadi nabi. Siapa contohnya? Musailamah Al-Kadzdzab. Musailamah Al-Kadzdzab itu asalnya ngarannya bagus, Musailamah Ar-Rahman.
Musailamah Ar-Rahman ngaran asalnya bagus benar. Cuman setelah dia mengaku menjadi nabi, lalu diganti sahabat menjadi Musailamah Al-Kadzdzab. Musailamah sang pendusta. Sang pendusta asalnya bagus ngarannya. Gara-gara dia mengaku jadi nabi dia berdusta. Sama juga Abu Jahal. Abu Jahal itu ngaran aslinya Amr bin Hisham. Digelar Abul Hakam. Abul Hakam itu artinya bapak yang bijaksana. Orangnya cerdas, pintar Abu Jahal tuh. Ini namanya Bapandir tuh banyak orang yang terpengaruh lawannya. Lalu setelah si Abu Jahal ini memusuhi lawan Nabi Muhammad, mencaci maki lawan Nabi Muhammad, bahkan memerangi lawan Nabi Muhammad, maka diganti menjadi Abu Jahal karena bapaknya kebodohan. Gara-gara itu aja, padahal ini orangnya cerdas. Abul Hakam dikiyau asalnya gara-gara ini menghina Nabi Muhammad, lalu berubah menjadi Abu Jahal ngarannya. Sama juga orang-orang yang menghina Nabi Muhammad, orang yang mencela Nabi Muhammad itu bisa dikira Abu Jahal juga. Nah jadi inya memangnya pintu kenabian itu sudah ditutup, dan yang jadi nabi itu tertentu untuk lelakian aja, tertentu untuk lelakian. Lamunnya babinian kada mau jadi nabi, kada mau jadi nabi babinian. Jibril turun membawa wahyu, sakarnya terbulik aja Tuhan Jibril apa jadi terbulik? Nabinya haid lagi ya, datang bulan lagi jangan ada mungkin kalau nya babinian jadi nabi. Kan wahyu Quran tuh apa? Wala wahyu ala. Terbulik Jibril. Umpamanya nah bibinian artinya kan mustahil lah jadi wali. Lamunnya wali itu bisa lakian, bisa binian, bahkan banyak binian yang jadi wali. Banyak benar. Baik nang bagian syarifah atau nang buan jabah banyak kaya. Nah, inya wali itu ada 4 macam. Ada 4 macam wali itu. Ada wali itu tahu bahwa sidin itu wali, dan orang lain pun tahu bahwa sidin itu wali. Ya nang kayak Sesaman ini tahu bahwa sidin ini wali, dan orang lain pun tahu bahwa sidin ini wali. Kayak Datuk Kalampayan, sidin tahu bahwa sidin itu wali, orang lain pun tahu sidin itu wali. Abah Guru Sekumpul, sidin tahu bahwa sidin ini wali, orang lain pun tahu bahwa sidin itu wali. Nah, apalagi nampak ketahuan benar. Ini nyaman ini di Minandoi. Nah, yang kedua, ada wali itu sidin aja nang tahu bahwa sidin itu wali, orang lain kadang nang tahunya bahwa sidin itu wali. Pian sualah mendengar nang rencak kabaraba ini wali katum. Ya Allah suara ziarah ke situ. Wali katum di Tabu Darat, nya kita nak kabaraba eta wali katum. Tuh wali katum tuh nya katum tuh ngaran asli sidin adalah Muhammad Romli. Ngaran sidin kenapa jadi disebut katum? Katum itu diambil daripada kata-kata kitman. Kitman itu artinya menyembunyikan, karena sidin besar menyembunyikan benar dalam kewalian sidin. Orang kada denang tahunya ketika sidin masih hidup. Sesudah sidin meninggal, anyar tahuan orang nampak karamat-karamat sidin macam-macam mengaluar ya kan. Banyak kayak wali-wali Allah Ta'ala sesudah sidin meninggal anyar ketahuan. Bahkan ada yang sudah lawas dikubur anyar mengaluar karamat. Ya kan. Banyak nang orang kada tahu bahwa sidin itu wali, tapi sidinnya tahu bahwa sidin itu wali. Nah, yang menyembunyikan banyak kayak orang kubur-kuburan yang timbul karamat kayak Datuk Kabul ya lah di Margasari sana. Nah sesudah sidin meninggal, anyar kan nang rami benar orang di daerah anda. Ada wali itu juga pulang sidin ini kada tahu bahwa sidin itu wali, tapi orang lain nang tahu bahwa sidin itu wali. Ampun diri kada tahu bahwa sidin itu wali. Orang lain mah nang tahu bahwa sidin itu wali. Ada contohnya, ada seseorang di daerah Hadramaut sana. Sidin ini
kada menyangka bahwa sidin ini wali, padahal sidin itu wali. Kenapa sidin kada menyangka bahwa sidin itu wali? Karena beribadah nang biasa-biasa aja, kada beribadah benar juga, sembahyang sunat ya kayak orang juga. Itu nah kada menyangka bahwa sidin itu dijadikan Tuhan wali, kada tahu. Cuman sidin ini harap napa sabar menyandang kelakuan bini kada mengaruan. Pokoknya hari-hari bini itu mamai taras. Mamai taras hari-hari disambati bini macam-macam bungul bangsat ibaratnya nih. Orangnya banyak benar. Tiap hari bininya mamai aja. Pokoknya lo punya sehari kada mamai berarti garing dah orangnya. Lawas menyandang kelakuan bini kada mengaruan juga nih. Sabar aja sidin. Disambati ini itu sabar. Lain pamannya ada aja gue aja di kampung ya orangnya sabar banget jadi di mamai bini ya. Disambati bini bungul bangsa segala macam sabar benar. Jadi orang kampung kita aja sabar jadi tuli ya. Ya bingung banget mamai situ. Ada yang ini lain pulang ada dasar mendengar orangnya. Dasar mendengar orangnya. Sekalinya lawas kelawasan kada tahan juga. Akhirnya malam hari bangkot sidin membawa tape, membawa baju, bangkot tajun. Kemana tajun? Buka ke guha. Ke guha mencari gunung, datang ke guha. Sekali sampai ke guha, anak berdiam di situ. Sekalinya ada di dalam gua itu tiga ikung orang sudah. Tiga ikung orang manusia yang beribadah di situ. Nah jadi pas ini ada kawan beribadah ngarannya tah. Nya sorongan kan dalam gua, apalagi malam hari takutan kemana ada hantu belang. Dia pas ada kawan bertiga. Bolehkah ulun nih umpat menginap di sini? Umpat lawan pian beribadah di sini. Oh jalan bertiga tuh boleh. Silakan ke sini pian. Sekalinya rupanya terjadi hujan lebat, timbul gugur batu dari atas menutup ke ruang muhara guha itu. Tak tutup kayak apa nih keluar karena kawal lagi ini tertutup gua. Lawan batu nang kini aja nah kita bertawassul lawan amal ibadah kita. Seikung bedolo orang yang ahli zikir, orang ketujuh bertasbih, bertahlil, bertahmid, berdoa lawan Tuhan. Ya Allah, ulun ini siang malam sudah berzikir lawan pian, bertahlil, bertahmid, memuji lawan pian, bertasbih lawan pian. Tolonglah dengan berkat ulun ketujuh berzikir lawan pian, geserkan pembatu ini supaya kami kawas selamat. Mahadang parai, kada tujuh geser. Nah, para kawan sikung. Lalu pulang sikungnya pulang. Yang kedua ini orang ahli Quran. Siang malam ngaji ya. Ya Allah dengan berkat Quran ulun ini nang ulun baca tiap hari. Buka akan pangnya geser akan batu. Kada ada juga bergeser. Kada ada juga. Lalu pulang yang ketiga orang ahli sembahyang pulang. Orang ahli sembahyang inya bertawassul lawan sembahyangnya sekalinya kada ada bergeser-geser juga. Nah, jadi bertiga nih kayak apalagi kita nih. Ikam pun hanya datang nih kau pulang. Jangan jangan datang nih. Aku ada ibadah pulangnya. Aku ada ibadah. Jangan aku disuruh aja Pak ikam aja lagi berdoa. Nah, kan aku amin akan aja. Jangan aku. Ikam tahu lah aku nih jadi kesini apa sebabnya aku nih kada tahan ngencap di mamai bini ya aku jadi tajun kesini. Ya selaki-laki itu. Ayo dah. Ayo kita bertiga tuh berdoa bahasa. Nang bertiga ini keingatan. Inya ini pernah termimpi yang bertiganya termimpi bahwa di kampung sebelah tuh ada wali. Di kampung sebelah tuh ada wali di sini bertiga ini sama termimpi. Pernah termimpi di kampung sebelah tuh ada wali. Nah, ayo bang kita nih bertawassul lawan nang wali di kampung sebelah itu. Bertawassul kita. Lalu bertawassul nang yang orang datang tadi mengaminakan benar bas bertawassul disambat ngarannya sekalinya langsung terbuka batu tadi langsung tergeser. Yang anehnya tuh takajud nang aja datang tadi takajud aja bertawassul nang ditawassul ini ngarannya seorang lalu bertakon
Siapa yang pengen tawasul tadi? Itu bang di kampung sebelah, di kampung anu Tunajar, kami dapat kabarnya bahwasanya itu adalah wali Allah Ta'ala. Ini orangnya penyabar benar, ini diangkat Tuhan jadi wali gara-gara sabar menyandang kelakuan bininya. Nah itu aku benar ini. Sedangnya kita awal jadi jinnya bana tinggal di sini, aku boleh kerja ke rumah jinnya. Sekalinya sesudah itu Allah ubah kelakuan bininya jadi menjadi bagus pula. Nah itu contoh orang yang kada tahu bahwa dirinya wali, orang lain yang tahu bahwa itu wali. Nah nang hal ini nang keempat. Yang keempat ini ampun diri ini kada tahu bahwa itu wali, dan orang lain pun kada tahu bahwa itu wali. Kada tahu. Ini bang yang ngalih. Makanya kita disuruh apa kada boleh kita itu menyembati orang, menghina orang. Siapa tahu orang itu wali Allah Ta'ala. Soalnya kita kada tahu kenapa nang digawe orang itu, siapa tahu ada gawean ini itu nang diridhoi Tuhan, membuat ini itu dikasih Tuhan jadi wali Tuhan. Kita kada tahu. Ini namanya kita menyembati orang itu bisa terbuli ke kita. Belajar siapa yang apa noninya gitu jar. Hirang datang hidung kada jar. Sampai lawas-lawasan jadi lagi seorang. Lagi seorang. Iya itu orang kan. Ya itu bang tadi yang jadi kita kada tahu bang siapa yang dikehendaki Tuhan jadi wali itu, kita kada tahu. Ini dasar kehendak Tuhan. Nah jadi kita ini nih sudah wali lain, kita ini sudah lain wali, tapi mudahan kita ini tergolong daripada orang-orang yang mencintai wali itu barang. Kenapa? Dengan berkat kita mencintai wali, insya Allah akan terkumpul lawan mereka ini, baik di padang mahsyar, lebih-lebih lagi karena di dalam surga. Almar'u ma'a man ahabba, jadi Nabi. Seseorang itu akan bersama dengan orang yang dicintainya. Wa khassasahu bihamli asrarih, dan Allah menentukan akan walinya itu dengan menanggung membawa rahasia-rahasianya Allah. Nah ini bang yang membedakan antara manusia biasa dengan wali. Kenapa? Mereka itu ada menanggung memikul rahasia-rahasia Tuhan. Inya meminan duit wali itu alih, apalagi yang kada ketahuan. Soalnya mereka itu sama apa nang kayak kita, makan nang kayak kita, minum nang kayak kita, guringin bisa ngaruh kayak kita, bahkan bisa babini juga, bahkan bisa banyak pada kita. Ayo itu. Kan nya kada ketahuan, cuman apa nang membedakan antara orang biasa lawan wali. Wa khassasahu bihamdi asrarih, mereka itu menanggung akan rahasia-rahasia Tuhan, menanggung rahasia Tuhan. Makanya di dalam tawassul rajin ujung-ujungnya ada kalimat syai'un lillah lahu al-fatihah ya. Syai'un lillah lahumul fatihah ya. Bertawassul wali ini disambat sekalinya ujung-ujungnya syai'un lillah lahumul fatihah ya. Syai'un lillah lahum, sesuatu yang milik Allah Ta'ala, lahum yang diunjuk lawan mereka wali-wali itu, al-fatihah ya. Sesuatu itu apa maksudnya? Iya, rahasia Allah Ta'ala yang Allah Ta'ala unjuk lawan wali-walinya. Nah itu makanya di tawassul rajin ada wa yu'idu alaina min barakatihim wa anwarihim wa ulumihim wa nafaqatihim wa asrarihim, dan kembalikan juga keberkahan atas kami dengan berkat ilmu mereka, manfaat mereka, nafaqat mereka, dan asrar, rahasia yang terkandung di dalam diri mereka yang Allah Ta'ala beri kepada mereka. Itu tuh Syekh Saman Al-Madani, beliau itu lahir di tahun 1132 Hijriah. Ketika beliau lahir, anyar Masjidin beranak, tiba-tiba datang seseorang laki-laki bercahaya, muhanya itu seperti matahari ya. Duduk di samping kepalanya Syekh Saman yang lagi bayi. Yang ada Syekh Saman itu Muhammad bin Abdul Karim.
Tikiawi masyhur dengan Syekh Samman disembah kepada pada Tuan Sidin yang mengarang Samman. Duduk di samping kepalanya Syekh Samman. Asa takutan ya Mama Sidin nih. Siapa yang datang ini kada suah melihat. Timbul datang duduk di higa anakku hanya lahir. Lalu si laki-laki tadi berucap, "Ya amatullah, wahai hamba Allah, ana Abdul Qadir Al-Jailani jitu li ziyarati ibnaki hadza majma'al asrari wal ma'ani." Wahai hamba Allah, menagur Mama Sidin, ikam jangan takutan. Aku ini adalah Abdul Qadir Al-Jailani. Aku datang untuk mengunjungi anakmu ini, yang mana anakmu ini terkandung di dalam dirinya berbagai macam asrar rahasia Tuhan. Nah, jadi Mama Sidin ini tahu sudah bahwa anak Sidin yang lahir ini wali min auliyaillah. Lebih-lebih lagi yang datang ini kada gagampangan Syekh Abdul Qadir Al-Jailani. Wajar Syekh Samman Al-Madani ini Sidin menjadi waliullah ta'ala yang ganal, bahkan menjadi pimpinannya para wali di zamannya, bergelar Qutbul Aqwan, pimpinannya segala wali di alam semesta di zaman Sidin. Sebab ketika Sidin lahir saja yang datang siapa? Syekh Abdul Qadir Al-Jailani, pimpinannya para wali masa kali, rajanya para wali, sultanul auliya. Wajar Sidin itu menjadi waliullah ta'ala yang ganal. Inilah Syekh Abdul Qadir Al-Jailani datang lewat Syekh Samman. Ini padahal jarak antara Syekh Abdul Qadir Al-Jailani dengan lahirnya Syekh Samman itu lebih daripada 500 tahun. Lebih daripada 500 tahun. Cuman karena waliullah ta'ala itu mereka itu hidup kada mati, gampang aja bagi mereka itu cuman berpindah alam aja. Makanya jar Nabi, innama khuliqtum lil abad wa innama tunqaluna min darin ila dar fa ya habbadhan naqlatu wan na'imus sarmad. Wahai kalian para nabi-nabiullah, wahai kalian para wali-waliullah, sesungguhnya kalian diciptakan untuk kekal abadi. Kalian cuma berpindah dari satu negeri ke negeri yang lain. Maka alangkah indahnya sebaik-baik perpindahan dan sebaik-baik nikmat yang abadi. Jadi para wali itu dan para nabi itu hidup mereka cuma berpindah alam. Banyak kalau wali-wali yang didapati wali-wali bahari banyak. Ya bagus sekumpul. Didapati oleh Dato' Kalampayan, didapati oleh Syekh Samman, bahkan lincah sih mendapat langsung lawan Rasulullah secara yaqazatan ya kan. Nah, hidup mereka itu. Wajazabahu minhu ilaihi bisabiqil inayah, yakni dan ia menghampirkan akan dia daripadanya kepadanya dengan sebab terdahulu pertolongannya. Wa ashkuruhu amanna alaina bil iman bima ja'at bil anbiya wal awliya min asrarihi rabbaniyah. Yakni aku bersyukur kepada Allah Subhanahu wa taala bahwa ia mengaruniai atas kami dengan mengimani barang yang mendatangkan dengan dia oleh para nabiullah dan segala waliullah daripada segala rahasianya yang bangsa ketuhanan. Wa waffaqana li mutaba'ati sunnatihim wal bahiyatis saniyah, yakni dan ia telah menolong kami untuk mengikuti akan jalan semua mereka itu yang terang lagi mulia. Wa usallimu ala man sajada lahul malaku wa huwa fi zuhri nabiyyi suri, yakni dan aku memohonkan rahmat dan sejahtera atas penghulu kita Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam yang sujud kepadanya segala malaikat sedangkan ia masih terkandung di dalam tulang belakang ayahnya yang zahiri, yaitu Nabi Adam alaihissalam. Ketika Allah Subhanahu wa taala menciptakan Nabi Adam, malaikat sujud lawan Nabi Adam, menghormati lawan Nabi Adam, itu yang mereka cengangi belakangnya Nabi Adam. Para malaikat perkumpulan mencengangi, memuliakan lawan belakangnya Nabi Adam. Jadi jangan Nabi Adam, ya Allah, apa nih malaikat ini terkumpulan di belakang raminya? Apa gitu nih? Jadi Tuhan, itu sebab ada aku andak di tulang belakang, di tulang rusukmu itu nur kekasihku Nur Muhammad. Sebab itulah mereka jadi
menghadap ke belakang ikam, di belakang tulang rusuk ikam luna dan surga kasihku ya Tuhan. Ya Allah, belum kena kau melihat. Lalu dipindah Tuhan ke dahi Nabi Adam. Lalu berpindahan malaikat cuma lawan Nabi Adam di hadapan. Terkumpulan malaikat. Jadi Nabi Adam, ya Allah, izinakan bang ulun hendak melihat nur kekasih yang mengarang Nur Muhammad ini. Lalu dipindah Tuhan pulang sebagian nur itu ke ibu jarinya Nabi Adam, ke ibu jari Nabi Adam. Di ketika Nabi Adam melihat Nur Muhammad dinampakkan di ibu jari sidin, melihat kekaguman keindahan luar biasa, di saat itulah Nabi Adam mengucup ibu jari sidin, kedua ibu jari sidin, dan disapukan sidin ke mata. Makanya itu jar Nabi, barang siapa yang mendengar akan namaku di ketika azan, si muadzin menyambat kalimat asyhadu anna Muhammadar Rasulullah, lalu dia baca marhaban bihabibi wa qurrati aini Muhammad bin Abdullah sallallahu alaihi wasallam, lalu dia kucup akan kedua ibu jarinya, dia sapukan ke kedua matanya, lam yarmat abada, dia tidak akan sakit mata selama-lamanya. Itu amalan supaya kada sakit mata. Di ketika kita mendengar muadzin menyambat asyhadu anna Muhammadar Rasulullah, kita yang mendengar baca marhaban bihabibi wa qurrati aini Muhammad bin Abdullah sallallahu alaihi wasallam, lalu kita kucup kedua ibu jari kita sapukan ke kedua mata kita. Itu amalan supaya ada sakit mata selama-lamanya. Lamunnya nang itu ada doanya di risalah amaliyah. Di risalah amaliyah kena pendudian dong tulisan kena. Nah, lamunnya bacaan yang panjangnya ada. Yang bagusnya itu membaca salawat dulu. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad. Marhaban bihabibi wa qurrati aini Muhammad bin Abdullah sallallahu alaihi wasallam. Ya basiran bila hadaqatin ihfaz aynayya wa nawwirhuma fakashafna anka ghita'aka fabasaruka yawma hadid. Nah itu doanya itu yang handak yang panjangnya itu. Ada benar-benar ada bentar sampai pohak kita melihat mudah-mudahan. Itu bacaan karena sakit mata, itu melihat karena sakit mata. Bihabibi. Bisa aja ya habibi, bisa aja. Yang ditulisan di risalah amaliyah itu marhaban bihabibi wa qurrati aini Muhammad bin Abdullah. Kena asyhadu anna Muhammadar Rasulullah ajar muadzin. Lagi tong azan kira kalau bang. Ya lalu kita nang mendengar marhaban bil habibi wa qurratin Muhammadillah. Kucup, sepakat ke mata. Itu ada di risalah amaliyah itu ada. Kita ulun tulisakan insyaallah kita pada dia. Nah, itu bacaan supaya kada sakit mata. Marhaban bi habibi, selamat datang wahai kekasihku. Atau ya habibi bisa aja. Wa qurrati aini, selamat datang wahai penyunjuk hatiku, yaitu Sayyidina Muhammad bin Abdullah, yaitu baginda Nabi Muhammad. Wa ala alihi wa sahbihi wa tabi'ihim fis sabilin nuri, dan salawat salam juga atas keluarganya dan sahabatnya dan pengikut mereka di jalan yang nurani, yaitu amal-amal yang saleh. Inilah kita akan disuruh bersalawat lawan Nabi Muhammad. Kita bersalawat dan salam, mengucapkan salawat salam kepada Nabi Muhammad, mengucapkan salawat salam kepada keluarganya Nabi Muhammad, mengucapkan salawat salam kepada sahabat-sahabatnya Nabi Muhammad. Intinya salawat dan salam itu sebenarnya doa. Salawat itu memintakan rahmat, salam itu memintakan keselamatan, kesejahteraan, memintakan doa. Jalan Nabi Muhammad sini sudah meninggal kada? Sudah meninggal. Keluarga Nabi Muhammad pun sudah meninggalan. Bini-bini Nabi Muhammad, anak-anak Nabi Muhammad sudah meninggalan. Sahabat-sahabat Nabi Muhammad Pak, Sayyidina Abu Bakar, Sayyidina Umar dan yang lain sebagainya daripada sahabat Nabi meninggalan juga. Kita disuruh untuk memberikan salawat dan salam, sedangkan salawat dan salam itu adalah doa. Berarti menunjukkan doa itu sampai kepada mayit, sampai kepada orang yang meninggal.
Tuhan kalau nang menyuruh untuk bersolawat lawan Nabi Muhammad. Dan kita disuruh bersolawat salam kepada keluarga Nabi Muhammad, kepada sahabat-sahabat Nabi Muhammad. Salawat salam itu doa, berarti menunjukkan doa itu sampai kepada orang yang meninggal. Jadi antik benar orang yang kada percaya lawan nang doa itu kada sampai jalan mayit ya. Jurang tuh lamunnya kepada percaya bahwa doa itu sampai ke mayit, coba pakai ke mati dulu, kira kira kirimin. Namanya sampai kan bahabar gentayangan. Nah, wa ba'du dan adapun sesudah itu. Nah, Syekh Samman Al-Madani, di antara keistimewaan Syekh Samman ini, beliau dijadikan Allah Ta'ala wali mulai lagi kan anak halus, bahkan mulai lagi dalam perut Mama Sidin. Bahkan ujar Abah Guru sekumpul, di antara kelebihan Syekh Samman ini, orang-orang yang menjadi muridnya Syekh Samman, orang-orang yang pernah dibimbing oleh Syekh Samman, mereka itu diberi Allah Ta'ala pangkat wali kutub. Wali kutub, ada ceramah Abah Guru sekumpul. Seberataan murid-muridnya Syekh Samman Al-Madani itu diberi pangkat oleh Allah Ta'ala wali kutub. Wali kutub pada kegampangan. Dan yang nomor satu daripada muridnya Syekh Samman Al-Madani itu adalah Datuk Kalampayan, juara satunya. Kada kegampangan kita bisa pada Tuhan Datuk Kalampayan di Kalimantan ini. Untung benar tadi bang. Dan bukan hanya itu aja, bagi orang-orang yang kada sezaman lawan Datuk Kalampayan, nang kaya buhan kita, kayak apa kita nak mengaji lawan Sidin kada sezaman, ternyata kita pun jar sesaman barang siapa mengamalkan Allahumma ighfir li ummati Sayyidina Muhammad, Allahumma arham ummata Sayyidina Muhammad, Allahumma astur ummata Sayyidina Muhammad, Allahumma jibur ummata Sayyidina Muhammad. 4 kali berturut-turut dia baca sesudah sembahyang subuh. Setiap hari dibacanya nang kayak itu doa sesaman itu, maka jadi sesaman dia akan dimasukkan di dalam jumlah martabat fadilat wali kutub. Dimasukkan di dalam jumlah martabat fadilat wali kutub, bukan jadi wali kutubnya. Tapi untung juga, ya kan untung benar, artinya ganal benar juga nila mengamalkan apa-apa yang diberi Syekh Samman Al-Madani. Nah, dan ulang nila Syekh Samman Al-Madani ini termasuk daripada wali nang ahlud darok. Wali ahlud darok itu artinya ialah wali nang apabila kita sebut, kita bertawassul dengan mereka, maka mereka itu langsung datang hadir untuk menolong kita. Artinya ada wali-wali yang terkenal dengan ahlud darok, yang mana mereka itu disebut langsung hadir datang untuk menolong, nampak karamat mereka. Yang pertama adalah Siti Khadijah. Siti Khadijah ini luar biasa. Lamunnya kita bertawassul lawan Sidin, kita sebut lawan Sidin, apa hajat kita, insyaallah mulus, ya kah, lancar itu. Tawassul lawan Siti Khadijah. Yang kedua adalah Syekh Abdul Qadir Al-Jailani, rajanya para wali. Rajanya para wali, kita tawassul lawan Sidin, insyaallah cepat terkabulnya, Sidin hadir langsung. Jadi yang ngarannya wali min ahli darah ngarannya. Nah, yang ketiga ialah Syekh Samman Al-Madani ini. Syekh Samman Al-Madani, makanya rajin kita ada hajat apa, maunya bisa kepelepetkan apa, ya Samman, ya Samman, ya Samman, ya tolong ulun. Nah, karena mereka itu wali yang apabila dipanggil mereka itu datang. Wali min ahli darahnya, pangkat wali itu macam-macam. Ada yang dipanggil langsung datang. Ya, yang ketiga itu deh. Nah, yang keempat ialah yang ajar aja kita bahaulan nih di Gresik sana, yaitu Al-Habib Abu Bakar bin Muhammad As-Segaf Gresik. Itu termasuk daripada wali min ahli darah, yang mana apabila mereka itu ditawasuli, mereka itu hadir. Nah, jadi siapa-siapa tadi Siti Khadijah, kemudian Syekh Abdul Qadir Al-Jailani, Syekh Samman Al-Madani, dan Al-Habib Abu Bakar Gresik. Itu wali min ahli darah itu tuh. Ya kita biasanya Syekh Samman biasanya, Siti Khadijah. Bagus lagi nya ada hajat napa-napa kita tawassul ke empatnya. Ke empat itu deh.
Ya Saman, ya Saman, ya Saman. Kita itu meminta lawan Tuhan juga cuman melewati perantara Syekh Saman yang artinya tawassul. Tawassul artinya kita itu minta lawan Tuhan cuman melewati perantara Syekh Saman. Kita kada kawa langsung nang ke Tuhan langsung untuk cepat terkabulnya. Kita ini apa banyak dosa siapa kita? Ya Allah. Kayak kita nih, nak bertamu gubernur, kawan langsung bertamu gubernur siapa ikam di gubernur. Kecuali kita napa melewati perantara orang yang parak lawan gubernur ajar bisa kawa kita. Dan kita juga kita hendak nang bertamu apalagi lawan Tuhan. Perlu benar tawassul. Lawan wali-wali ya kah. Dan yang paling anu tuh lawan puncak yang sekali lawan Nabi Muhammad. Orang yang paling parak lawan Tuhan. Jar Tuhan kan apa di dalam Quran tuh ya ayyuhalladzina amanu taqullaha wabtaghu ilaihil wasilah. Wahai orang-orang yang beriman, takwalah kepada Allah dan cari wasilah untuk menuju Tuhan. Tuh Tuhan yang menyuruh. Tuhan yang menyuruh. Tawassul itu dasar disuruh wabtaghu ilaihil wasilah. Kita meminta lawan Tuhan juga cuman lewat perantara Syekh Saman Al-Madani. Napa gerak arti daripada sebutan kita ya Saman, ya Saman, ya Saman? Artinya adalah ya Allah, wahai yang menciptakan saya Saman. Wahai Allah yang menguasai saya Saman, tolong ulun. Sama aja kayak piannya mengiyawa paman sayur. Sayur, datangi ke sini. Nang pian kiau tuh sayurnya, karena ampun sayur gak? Ya Allah, nang pian kiau itu pasti paman nang memiliki sayur itu, yang menguasai itu sayur. Pian ini mengiau sayur ke sini. Maulah sayurnya seorang nang datang, tentu nang di kiau itu paman sayur. Si paman sayur ini pulang paham. Si Acel ini mengiau sayur artinya mengiau aku ampun sayur. Datang jadi. Si Acel ini pun paham. Aku ni nyiau sayur yang aku kehendaki ialah nang ampun sayur. Sama aja kita menyambat ya Saman, ya Saman, ya Saman. Yang kita panggil tuh apa yang ampun saya Saman, yang mencintai wahai Allah Ta'ala yang memiliki saya Saman, yang menguasai saya Saman, yang menciptakan saya Saman. Wahai Allah Ta'ala yang mengasihi, mencintai saya Saman. Dengan berkat saya Saman ini tolongi hajat ulun. Kita minta lawan Tuhan juga, kadang meminta lawan saya Saman cuma berperantara lewat sidin karena Tuhan yang menyuruh. Tuhan yang menyuruh tawassul ngarannya. Kalau nang syirik ada, kita lawan Tuhan juga. Itu pang tadi di antara mana tawassul. Tawassul itu disuruh bahkan Nabi Muhammad langsung nang melajari. Ketika Fatimah binti Asad nang maharabu Nabi Muhammad ketika mulai lagi halus, Fatimah binti Asad ini bininya Abu Thalib. Berarti Fatimah ini mamanya Sayyidina Ali. Kan Nabi Muhammad digaduh Abu Thalib mulai umur 8 tahun sampai sidin kawin umur 25. Nah, Abu Thalib lawan bini Abu Thalib Fatimah binti Asad ini maharagu luar biasa. Bahkan Nabi Muhammad tuh mengiau Fatimah binti Asad ini ngiau mama tuh bang. Karena Acil tuh ada mama sidin mengiau. Ketika Fatimah binti Asad ini meninggal, Nabi Muhammad sedihnya luar biasa. Ketika itu Nabi Muhammad langsung yang turun untuk meletakkan jenazahnya Fatimah binti Asad ke dalam liang lahat sedih. Saking sedihnya Nabi Muhammad. Lalu Nabi Muhammad di situ berdoa, Ya Allah, Allahumma ighfir li ummi Fatimah binti Asad. Ampunilah dosa-dosa mama ulun Fatimah binti Asad. Wa wasi' 'alaiha madkhalaha, luasakan kubur sidin dengan berkat bihaqqi nabiyika wal anbiya'il ladzina min qabli, dengan berhak kemuliaan nabimu, maksudnya Nabi Muhammad seorang dan segala nabi-nabi yang sebelum ulun. Nabi Muhammad bertawassul lawan nabi-nabi bahari. Nabi Muhammad langsung mengelajari. Ya. Kemudian pulang Syekh Saman Al-Madani pulang. Syekh Saman Al-Madani ini kenapa sidin masyhur di daerah kita? Sidin masyhur di daerah kita, terkenal di daerah kita. Padahal sidin tinggal di Madinah sana. Kada pernah sidin ke sini.
ke Banjarbaru sini kada suah. Ke Kalimantan sini kada suah, tapi Sidin terkenal di mana-mana, tiap tahun Sidin dihauli, di mana-mana manakib Sidin dibaca. Kenapa? Ini kada lain kada bukan yang menghubungkan kita dengan Syekh Saman ini ialah Datuk Kalampayan. Ya kanya kada Datuk Kalampayan, kita bisa kada tahu di Syekh Saman, kada serami kini Bang Syekh Saman di sini. Lamun nyepet ke daerah Jawa sana, yang populer itu manakib Syekh Abdul Qadir Al-Jailani. Yang di Jawa sana, tapi di daerah kita Kalimantan Syekh Saman Al-Madani. Kenapa? Karena kita secara otomatis hutang jasa lawan Syekh Saman. Sebab yang mendidik Datuk Kalampayan sehingga mencapai ma'rifat yang sempurna lawan Tuhan itu adalah Syekh Saman Al-Madani. Makanya Datuk Kalampayan itu luar biasa kehimungan bisi perguruan Syekh Saman Al-Madani. Sampai-sampai Sidin setiap tahun Sidin mahauli lawan Syekh Saman. Sidin ulas syair-syair pujian tentang perguruan Sidin Syekh Saman. Bahkan awal-awal yang membawa terbang ganal toh, itu Datuk Kalampayan asalnya. Dan saking kehimungannya Datuk Kalampayan bisi perguruan Syekh Saman, berkat Syekh Saman Sidin mencapai ma'rifat yang sempurna. Didik Syekh Saman Al-Madani. 5 tahun Sidin riwayat itu mengaji lawan Syekh Saman. Sesudah itu ya Sidin pulang ke Indonesia ini. Dan Sidin dilantik oleh Syekh Saman Al-Madani untuk menjadi khalifah, menjadi khalifahnya Syekh Saman Al-Madani. Jadi Datuk Kalampayan inilah yang menyebarkan tarekat Syekh Saman Al-Madani. Napa-napa tentang Syekh Saman, Datuk Kalampayan ini. Tarekat Syekh Saman, makanya bagus dan kita amalkan itu adalah tarekat Syekh Saman. Walaupun tarekat itu banyak. Tarekat Idrisiyah, tarekat Qadariyah, Naqsabandiyah, tarekat Syadziliyah, tarekat macam-macam tarekat. Bagus banget seberataan. Cuman yang bagus kesan kita orang Banjar ini adalah tarekat Samaniyah. Kenapa? Kita hidup di payung siapa? Kita hidup di wilayah siapa? Di payungnya Datuk Kalampayan. Di payungnya Abah Guru Sokumpul. Abah Guru Sokumpul yang sini sebarakan tarekat siapa? Tarekat Samaniyah. Lamun kita bala lain, artinya bagus kita mumpati napa-napun orang. Kita hidup di wadah orang, mumpati napa-nang kaya orang. Jangan bisa-bisa keharatan, ya kan? Walaupun bagus saja nang lain, bagus saja dari ketang lain. Apalagi durian Sidin langsung. Bisa durian Datuk Kalampayan maginya. Tadi Syekh Saman Al-Madani yang paling bagus menurut pada Tuhan seorang. Ya kan? Nah. Inya Datuk Kalampayan dididik Syekh Saman Al-Madani. Dan kita pun sangat berhutang jasa lawan Datuk Kalampayan. Luar biasa orang Kalimantan ini terhutang jasa lawan Datuk Kalampayan. Datuk Kalampayan itu memang Islam itu ada Pak waktu Sidin masih waktu zaman Datuk Kalampayan itu sudah ada Islam. Cuman Islamnya itu lemah, hukum-hukum Islam itu lemah benar, fikih itu lemah benar. Makanya yang paling menonjol kitab Datuk Kalampayan itu adalah masalah fikih Sabilal Muhtadin. Bahar itu masalah fikih itu lemah banget tadi Pak. Ibarat menyumbali ayam itu kalau istilah menyumbali yang syariat itu Pak asal digapit di lawang makan jadi ya sudah. Ibaratnya gitu pokoknya hukum lemah benar. Makanya Datuk Kalampayan itu menyusun apa fikih yang paling ganalwan Sabilal Muhtadin itu. Syariat batu itu lemah. Datuk Kalampayan kada kegampangan dakwah Sidin. Sidin berdakwah waktu Sidin hidup bukan hanya dengan ilmu, bukan hanya dengan hal, bukan hanya dengan susunan-susunan karangan-karangan Sidin, tapi juga Sidin maha berzuriat yang didoakan Sidin menjadi orang-orang alim. Kada kegampangan Datuk Kalampayan itu didoakan Sidin berhimmatna supaya anak cucuku alim sampai hari kiamat Sidin. Karena 7 turunan lagi sampai hari kiamat Datuk Kalampayan berdoa. Iya nambahnya zuriat-zuriat Datuk Kalampayan tentang alim. Datuk Kalampayan itu mengaji ke Mekah. Itu riwayat dia umur 65 tahun. Ada yang mengatakan 62. Ya, 62 aja 35 mbak. Ada yang mengatakan umur Datuk Kalampayan ketika berangkat ke Mekah mengaji itu umur 32. Ada yang mengatakan 35. Artinya di atas 30. Lawa Sidin mengaji. Waktu Sidin berangkat tulang mengaji itu Sidin meninggalkan bini nang haratan petianan. Yaitu Datuk Bajut, bini pertama Sidin. Haratan petianan itu ditinggalkan Sidin mengaji ke Mekah. Lawas mengaji. Sekalinya adik Sidin Zainal Abidin tulak ke Mekah untuk melaksanakan haji berdapat lawan kakak.
Nah, adik sidin nang mahabarakan ka tuh nah anak pian sudah lahir, bebinian gandal bujang sudah orangnya mendengar anak sidin bujang dan ngarannya Syarifah ya, ngarannya Syarifah dikawinakan sidin lawan kawan mengaji sidin, kawan penantang seruntung yaitu Syekh Abdul Wahab Bugis, orang Sulawesi. Syekh Abdul Wahab Bugis dikawinakan sidin lawan Syekh Abdul Wahab Bugis di Makkah sana. Nang di Banjar kada tahu bahwa dikawinakan. Syarifah ini kada tahu bahwa dikawinakan. Nah, yang artinya wali mujbir ngaranya itu kalambayannya abah atau kai itu boleh mengawinakan anaknya, anak perempuannya yang bujang tanpa sepengetahuan anaknya itu boleh. Sah ada perkawinan di Mekah, sah. Sesudah Datuk Kalampayan umur 70 tahun mengaji di sana Mekah Madinah, pulang sidin ke Martapura. Sampai ke Martapura sekalinya anak sidin yang pengarang Syarifah ini sudah kawin lawan seorang laki-laki yang mengarang Utsman, bahkan baanak ia Datuk Muhammad As'ad baanak sudah kayak apa nih jadinya yang mana nang di AC kedua laki nang di Banjar ini siapa mengawinakan wali hakim sultan sah perkawinannya. Kenapa di antara syarat boleh dikawinakan wali hakim mau ngawinakan itu diantaranya si wali ini pergi dari tempat yang lebih daripada 2 marhalah itu boleh, apalagi ini itu kalau sampai di Mekah sana. Jadi perkawinan yang di Mekah sah, perkawinan yang di Martapura sah. Jadi kayaknya 2 ikung lagi binian kada kau lagi 2 lain lakian ya kalala jangan 2 4 gitu boleh. Masalahnya pertanyaannya tuh wani kada itu. Nah, jadi kayak lalu nikini aja jadi Datuk Kalampayan. Siapa yang pernikahannya terdahulu itu yang berhak untuk mengambil Syarifah ini. Lalu dihitung mundur waktu. Ada Datuk Kalampayan orang alim, dihitung sedikit diundur waktu. Sekalinya terdahulu perkawinan yang di Mekah sekalinya daripada yang di Banjar. Maka jaraknya parak benar. Parak juga sudah banyak kayak apa, maka hukumnya dipasah perkawinan yang lalu Utsman ini tadi. Perkawinan dipasah bukan talak lah ya, cuman pasah. Nah, sah bolehnya. Jadi ngaran Utsman ini orang berilmu juga, mau kada mau, ayo sudah diserahkan bininya lawan Syekh Abdul Wahab Bugis. Utsman ini pang siapa pulang? Utsman ini adalah anak daripada Syarif Ali Al-Idrus Sabamban. Ini Syarif Ali Al-Idrus Sabamban tuh banyak menghambur anak. Iya, nang banyak bukan Al-Idrus tuh di Batu Licin, di Kota Baru tuh bukan dari Syarif Ali Sabamban ini. Dan salah satu di antara anak sidin ialah Utsman ini tadi. Nah, Utsman kawin lawan Syarifah melahirkan Datuk Muhammad As'ad. Berarti cucu pertama Datuk Kalampayan Datuk Muhammad As'ad. Nah, Datuk Muhammad As'ad ini pula melahirkan 12 ikung anak. 5 laki-laki, 7 bini-bini. Nah, 5 anak laki-laki ini disebut dengan Pandawa 5-nya Kalimantan. Siapa Pandawa 5-nya Kalimantan? Yang pertama adalah Syekh Abu Tolhah Tenggarong. Syekh Abu Tolhah Tenggarong ini asalnya sidin tinggal di Pagatan. Keluarga sidin di Pagatan, lalu sidin ini disuruh untuk berdakwah di daerah Kutai Kartanegara di Kaltim sana. Iya, nang sidin dakwah di sana bertahun-tahun sampai sidin meninggal dikuburkan di sana. Yang kedua adalah Syekh Abu Hamid Ujung Pandaran. Syekh Abu Hamid Ujung Pandaran ini mengaji jualan Datuk Kalampayan diutus untuk berdakwah ke Kalimantan Barat, tepatnya di Pontianak. Lawas ini berdakwah di Pontianak sana, sampai kawin di sana, sampai memperoleh 6 orang anak, dan akhirnya karena sidin rindu lawan kampung halaman di Martapura dan hendak ziarah ke kubur pada Tuan Datuk Kalampayan, lalu sidin ini hendak mudik ke sini. Sekalinya waktu itu harus melewati kapal kan bahari, dan kapal ini jalurnya itu ke Surabaya dulu aja ke Banjar, tulak sidin bakapal. Sekalinya pas di tengah kapal itu kapalnya kejar pinisi, kapal pinisi itu terombang ambing karena derasnya angin akhirnya terdampar di pesisir Ujung Pandaran. Sidin garing di sana, akhirnya dimakamkan di Ujung Pandaran sana. Dakwahnya sidin di Pontianak ada di Ujung Pandaran situ. Nah, Ujung Pandaran kan Kalteng ya kalau lah. Nya Pontianak apa deh Kalbar lah. Nah, Kalbar Kalimantan Barat. Nah, kemudian yang ketiga ialah anak ketiga Syekh Datuk Ahmad Balimau, Kandangan. Hulu Sungai Selatan kah? Kandangan. Nah,
Sidin disuruh dakwah ke sana sampai meninggal di sana. Yang keempat ialah Mufti Syekh Datu Muhammad Arsyad Pagatan. Nah, kubah yang di Pagatan, Pak. Itu Datu Muhammad Arsyad Pagatan itu sidin dakwahnya di sini, di Martapura. Sidin Bahari menjadi mufti kerajaan Banjar. Di antara murid sidin ialah Sultan Adam. Nah, sesudah di pemerintahan anaknya Sultan Adam yang bernama Sultan Abdurrahman, itu sidin hendak melaksanakan haji ke tanah suci. Cuman sebelum sidin pulang ke tanah suci untuk berhaji, sidin hendak beelang dulu lawan kakak sidin Abu Tolhah yang ketika itu berada di Pagatan masih belum ke Kaltim. Pas tulak sidin berangkat ke sana, sampai di Pagatan ternyata sidin garing, akhirnya meninggal di sana ya, nanti dimakamkan di Pagar Laut itu. Nah, kemudian yang kelima ialah Datu Sa'duddin atau disebut dengan Datu Taniran di Kandangan situ. Ya, ini pada tuannya Guru Kapuh ya. Nah, jadi ini banyak lagi nilai daripada zuriat-zuriat Datu Kalampayan yang menjadi ulama besar, bahkan ulama karismatik luar biasa. Itihiha ulama-ulama di Kalimantan sini nanggan-nangganan itihi zuriatnya sekalinya pada pejujuan Datu Kalampayan juga sambung sekalinya. Itu Bang, di antara dakwahnya Datu Kalampayan itu luar biasa. Bukan hanya waktu sidin hidup, ketika sidin sudah meninggal pun sidin sampai saat ini masih berdakwah melewati siapa pejujuan sidin, nang didoakan sidin menjadi orang alim. Jadi sampai saat ini Datu Kalampayan berdakwah itu masih ngarannya, cuman melewati pejujuan sidin. Pejujuan sidin berkat doa siapa? Doa Datu Kalampayan. Kalau udah akan jadi ulama, jadi orang alim. Nah, itu Bang, jasa Datu Kalampayan luar biasa. Kita tahu hutang jasa luar biasa lawan Datu Kalampayan. Nah, hingga sini aja. Ulun minta ampun, minta maaf, minta ridho, minta halal. Mudah-mudahan ada berkahnya, ada manfaatnya, dan mudah-mudahan kita diampuni dosa-dosa kita, orang tua kita, guru-guru kita, jiran tetangga kita, kaum muslimin dan muslimat dosa seumur hidup. Dan Allah kabulkan hajat-hajat kita, hajat dunia maupun hajat akhirat. Allah berikan kita rezeki yang halal, yang banyak, yang berkah, yang merancang menyampaikan kita ziarah Makkah Madinah untuk melaksanakan haji dan umrah. Allah matikan kita dalam keadaan husnul khatimah wa iman yang sempurna, Islam yang sempurna, masuk surga bighairi hisab ala hadihi turikun niyatin shalih ila hadratin Nabi sallallahu alaihi wasallam. Al-Fatihah. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Bismillahirrahmanirrahim. Qul huwallahu ahad, Allahus samad, lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Bismillahirrahmanirrahim. Qul huwallahu ahad, Allahus samad, lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Bismillahirrahmanirrahim. Qul huwallahu ahad, Allahus samad, lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. La ilaha illallah wallahu akbar. Bismillahirrahmanirrahim. Qul a'udzu birabbil falaq min syarri ma khalaq wa min syarri ghasiqin idza waqab wa min syarri naffaatsati fil 'uqad wa min syarri hasidin idza hasad. La ilaha illallah wallahu akbar. Bismillahirrahmanirrahim. Qul a'udzu birabbin nas malikin nas ilahin nas min syarri waswasil khannas alladzi yuwaswisu fi sudurin nas minal jinnati wan nas. La ilaha illallah wallahu akbar. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Ghafirullahu 'amdan qawla la ilaha illallah, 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 la ilaha illallah. Sayyidina Muhammadur Rasulullah. Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad. Allahumma salli alaihi wa sallim. Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad. Ya Rabbi salli alaihi wa sallim. Subhanallah bihamdihi, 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 subhanallah wa bihamdihi, subhanallah wa bihamdihi, subhanallahil azim.
سبحان الله وبحمده سبحان الله العلي العظيم اللهم صل على حبيبك سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم اللهم صل على حبيبك سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم اللهم صل على حبيبك سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وبارك وسلم أجمعين الفاتحة. بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا مولانا محمد وآله وصحبه وبارك وسلم أجمعين اللهم صل على روح سيدنا محمد في الأرواح وعلى جسده في الأجساد والقبر في القبور وعلى آله وصحبه وبارك وسلم اللهم اجعله وسلم وبلغ وتقبل ثواب ما قررناه وما عملنا من أنواع الخير بفضلك وجودك وكرمك هدية واصلة ورحمة نازلة وبركة شاملة وصدقة متقبلة نقدم الثواب ذلك إلى حضرة نبينا وشفيعنا محمد صلى الله عليه وسلم ومن أرواح آبائه وإخوانه من الأنبياء والمرسلين صلوات الله وسلامه عليه وعلى أجمعين وآل بيته الكرام الصحابة والقرابة والتابعين وتابعي التابعين وتابعين بإحسان إلى يوم الدين من الأرواح من الأولياء والصالحين خصوصا إلى وسلم الإمام المهاجر إلى محمد بن عيسى وسلم الإمام الفقيه المقدم محمد بن علي بعلوي ووصول القرآن ومن انتسب إليهم ثم من أرواح جميع علي بعلوي ووصول القرآن ثم إلى رقد محمد الإمام أبو محمد بن محمد الغزالي وقد الأول سيدي أبو يزيد المصطفى يقدم المقام سيد الشيخ الخالد الجيلاني وقدم الأحوال سيد الشيخ محمد بن عبد الكريم السمان المدني وخليفة جدنا مولانا الشيخ محمد أرشد بن عبد الكريم بن البجري ووصولهم وقرآن ومن انتسب إليهم ثم إلى شيخنا رب العالمين بن زيد بن عبد الغني خصوصا إلى روح حجة مصرية بنت حجي حسين اللهم ثم إلى أرواح والدنا ومشايخنا ومعلمنا وجداتنا وجداتنا وأحبابنا وذوي الحقوق والعبادة علينا ولجميع المؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات ووصل لهم ثواب ذلك منا إليهم اللهم اغفر لهم وارحمهم وعافهم وقاهم واجعل الجنة مأواهم ومثواهم ثم إلى أرواح من ضجر مقرب من أموات المسلمين كافة عامة خصوصا من لا زير ولا ذكر لهم وأعلم جميعا بالرحمة والرحمة والمسكن وغيره كاسبا من حنا يا من يا من إذا سئل أعطوا ويستعين عنه اللهم اجعل انكسارنا وقل اقتدارنا واختم بصالحات أعمالنا وعلمنا ونسلم أنت وفقنا وأنت راض عنا ولا تحرم اللهم في غفلة ولا تأخذنا إلى ضرة واجعل آخر كلامنا من الدنيا إلى انتهاء أجالنا قول لا إله إلا الله محمد رسول الله اللهم كما أحييتنا عليها فأمرنا عليها غير مفتون ولا مضل ولا مضل ولا مغير برحمتك يا أرحم الراحمين ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وبارك وسلم والحمد لله رب العالمين يا ربي بالمصطفى بلغ مقاصدنا واغفر لنا ما مضى وسعت كرمي يا ربي بالمصطفى بلغ مقاصدنا واغفر لنا ما مضى وسع الكرم يا ربي بالمصطفى بلغ مقاصدنا واغفر لنا ما مضى وسع الكرم تقبل الله منكم إنا وإنكم تقبل يا كريم.